Gam khe chakdi. Chakdi koni. Nai tongnai joto rangchakni takhuk tei bukhuksong, ang tongo nong loge Poritos, haino hai tini Tiprasarokni kwpal biriman jwngjalni kothomarokno twiwi haino hai norokni bwskango phai nukjak phaiphiyokha, tamni hinkhe chini Tiprasarok belaino jwngjal. Tamni bagwi jwngjal hinkhe chini kami amchairogo tongnai kwbangma wa lephang gandrwi bol buphang phalwi chanairok Tiprasarok sakno kaham khe tongnani jora manya, tamni bagwi hinkhe chanani nangma bai, ok tongmani bai, bohok tongmani bai samung ma tango, lenani jora kwrwi. Obo hai khlaino khapnang thang tei bukhuksong nong bwskango belaino khairima singsa mangpili tubui phaikha. Mo patimung wngkha Gondatwisa subdivision, district Dholai, Tripura, kami wngkha Bogirat Para, Bogirat Parani. Mo patimung belaino khairima singsa sakni sakolom, sakni sakolom sogwi bubar hai khe barwi tongkha, nono chwng o mangpili phunukna muchung phano phunugwi manya, tamni bagwi hinkhe chini community o omo hai rights kwrwini bagwi riwi manya tei phunugwi manya. Belaino uanama singsa, phiyaba chwng blur khaino norokno phunuknai, norok nai naidi, bini bumung kha Molinjoy Tripura ni bisik tam romwi SI biduk manjakmani. Belaino uanama singsa tabuk thongarok kwlaijak. Kwbangma rwchapmung rogo tongo, mol thango, mol laio, jora swlaijago, phiyaba Tiprasarokni dukho biriman swlaijakya khapnwi takhuk tei bukhuksong. Yago rang puisa kwrwi nok nukhung chana mairum kwrwi nok nukhungo baksa baksa aswk rok kotorno bahai khe kha tongbo mokolni mwktwi kwlaibo thangna khe hai kheno uansugwi ma tonglaijao khapnwi takhuk tei bukhuksong. Obo haino chini Tiprasarokni kwpal. O kwpalni yakni buphuru kaklangnai, belaino uanama singsa. Sakham nogo hapangni sakham nok tong phano, phiyaba joto phiri manya hapango bo, tamni bagwi hinkha hwnkhe aswk phiri rinani, chawi nwngwi tongnani kwbangma khorcho, personal khorcho kwbangma nangwi thango, phiyaba aboni bagwino thangwi manya. Dinni por din je khai chai tongnairok, samung tangwi ma chanairok, belaino sakhe dukhoni kok, mwktwi kwlaijaknani kok. Abo haino chini thani o mangpili nongni bwskango chwng tubui phaikha, khapnwi takhuk tei bukhuksong. Obo hai mangpili rok phaidi. Paithago yokli yangwi lukurokni thani chubachu ma sankha. Tangwi chubachu ma sankha himale tini o lachi phano lachi hai khlaiwi ma sankha hamnani bagwi. Obo hai khe tongte tongteno paithago bini langma o thongarono kwmawi mano. Aboni bagwino chubachu ma sankha lukurok nini ani jotono bono khoksa khoknwi chubachu khlainani bagwi koikha tei hapangno bo koikha bono chubachu khlainani bagwi bini je account number chwng chini screen o ri rijak, norok bo je mantwi chubachu khaidi khapnwi takhuk tei bukhuksong. Obo haino Tiprasarok sudum bo siming ya, baksa baksa lukurok uansugo baksa baksa sao comment khaio plus kwbangma kok sao tamni hinkha hwnkhe chwng chubai kul mansinai, chwng bwswk chuba sinai hinwi. Omo haiya phiyaba mo rugrok belaino uanama singsa. Aboni bagwino jotono, jotono nwng ang pal baksa kha thansa khlaiwi yapri rom kha hwnkhe se chwng jotono chubachu khlai kha hwnkhe se hamlainai. Chwng jitino chukjaya bosongrok chini chukya nukhung jotono chini bosong belaino tabuk khochorwi tongo twrwk twrwk. O jorao dopha bai dopha chwng jotono chukya hai phano chwng jotono jono khoksa khoknwi je mantwi chubalai kha hwnkhe o takhuk Molinjoy Tripura bini bo sak langma hamwi mano tei bini sak hamwi mano. Oboni bagwino lukurok norok jotono chubadi. Belaino kha riyokjaknai kok mohairok chini Tiprasarokni kwpalno naharwi naikha hwnkhe baksa ba watwi wakha hwnkhe watwi pamtwi phaikha hwnkhe nokha gurumkha hwnkhe nokbar kotor phaikhe nukhung khungchili kichik kwpla ma tonglaio, ma thulaijao, baksa baksa nukhungrok watwi phaikha hwnkha hwnkhe sati hongwi nok bisingono ma tongnai jat. Omo hai nukhungbo chini Tiprasarok kwbangma chini ADC amchaio, ADC area o tongkho tabukbo. Phiyaba aborokno twi kwbangma kokrok sabo phunuk pai, Tiprasa koktwma thumnairok phunuk paio, Tiprasa media rokno ma phunuk paio, phiyaba mohai phunuknani belaino nango. Tamni hinkhe Tiprasarokni kwpal birmano swkango agok twiwi haphangni mokolo phunugwi bahai khe bo mungsaswk da bono haphang khairokjagwi rino o kokno uansugwino ma phunukjago. Khapang thang tei buksong omo hai mangpilirok jotono chubalaina nango. Phiyaba tini o chwng jotono kha kuar khai chubaya hwnkhe bini lakma no chwng obo haino tini o bo lachi twtwi phano yokya lukurokno chubachu man sanjago. Obo haino koktwma phaidi hai khe mangpili nainidi tamo saka chini North East TV ni mangpili. Nini habanoni bwkhaktwi phai subaijao Bogirat kami. Bogirat kami kintu oino kami ya, ani nijoswo achaimani kami se, ani thwi khlainai, hok khlainai jaga se. Tobe ei kamio ang abo khud tabuk tongo, ang phai subaijak tabuk. Chini takhuk kaisa iro Molindro Tripura, dirghodin, Bangla kok bai dirghodin, 3 bosor romwi haya hamya khlai tongjak. Kintu haya phano oino rokom hamya imo. Bwrai jati hamya chwng tabuk bihi tongo iro baiphiung sodo tongo chwng babai kok salainai cherinai mano bwkhaktwi. Tobe haya phano ang tabuk ani bwkhaktwi kaisa saikranai hamya borok rokomi haya ang kaisa saikranai bwrai jati haya. Ibo wngkha chini kobai Kokborok bai bo o rugini bumung saimaya tabuk phano. Chini kobai tamo hinsa bono Choitro Biyana hinyo. English kobai ba Bangla kobai phano, Bangla kobai tamo hinsa se English kobai X rog hinyo. X rog kaisani kaisa soraio. Ri kangmani, gamsa kangmani, kubai chumani, ka paltaiye, palta palti khemani o jagar bo solaio. Kintu i Bogirat parani kamini kaisa aboni kekla alada step khai nujai tongo. Bai khe himba iro kono kaisani bwrwi bai kaisa bo thulai miya. Kaisani chwla bai kaisa bwrwi bo thulai miya. Obo hai. Chini takhuk Molindro Tripura bo kono kaisa bwrwi bai talani thangba bo oro Tripura, Bogirat kami kwrwi. Bihi phano kaisa chwla bai talani thangba bo oino rokom chwla rok kwrwi. Kintu sohor onchol ni kekla obo hai nukjakya. Jati rokome ang sohor onchol ni khobo bono ekdom hai hin samani koya. Bono ma chaya samani koya. Thulai phano sijaya, chalai phano siya hin phano, abono ang sana thangya. Tobe, iro chwng phai nukjakmani kekla 3 bosor kakha bo. 3 bosor age kintu ang khnamani kekla 1 mas ni age khnakha. Khnamani pore tini no, tini tama sombaro, sorry, robibaro ang, sombaro ang phai subaikha. Phai subaini pore chwng ani Kok Tripura team, media team rok phai subaijak, cameraman chini Giraji Tripura tongo. Jotono twiwi ani dolno ang thum twi phaijak. Thum twi phano bwkhaktwi 3 bosor dwngwi bini Choitro Biyanam ba X rog manjak khna ang, bwswngya hai pekha khna bwswk jora twi hai pekha chwng siyako tabukbo. Twrwk twrwk chwng bwswng hai nainai. Tobe iro bihik tongo, hinkhe bini baiphiung sodo tongo, bini bwkhaktwi chwng nailainai. Boni bwkhaktwi bo chwng khub chaitongnai ta tam rugi wngjak 3 bosor wngwi bukhukni bwkhaktwi chwng nainai. Bukhuk nini bumung tamo? Dorjori Tripura. Dorjori Tripura, nwsani bumung khlai? Molenjoy Tripura. Molenjoy Tripura na? Nwsaile tabuk ang khnamani bisingtwi 3 bosor wngwi klaijak hiya, bwrai khe bwrai khe obostha wng tongjak, nwng saide mano kisa sai khna. Bini amphai jaga ni athaiya boya bai se bwswk chamaya jaga rwna jaga twi kwrwi. Aro khisinai aro swtwinai. Bono kaisa mwngnai kwrwi, huk kwrwi, ha kwrwi khe. Acha, huk kwrwi ha kwrwi nwng 3 bosor jora huk kwrwi ha kwrwi khe tongo no? Acha, hoitoba bo bwkhano larwk maliya, hoitoba bwkhano, bwkhani muktwino bo larwk maliya, bo kwrai khna rwkha, bo obono sarani moto phailiya. Kintu ang niji bo sio, ang bo mwsaya bwsa, mwsaya bwsa wngtwi twi ang tobe Kokborok channel o ang kam khai tongo, Kok Tripura channel ni bwkhaktwi. Bo bini bihik mane bwswk jora aro dukhu tongo. Hoitoba bo rega kam de khainai, rega kam khai phano hoitoba ang khnakha bini bwkhaktwi bono to swngliya. Ang taisimo swngnaikha, rega kam khai phano. Othocho jara rega kam khainai bro iro bono freely rwna nango. Hoitoba bini upor aro haiya hinsi sio, bini upor aro commission chao. Bwswk 600 taka se chao. Hoitoba bo huk khemiya, huk kwmajak tabuk. Bwsaino bai khe charnai. Bwsano bwrai khe plongnai. Abono bo siya. Bwsai bo, bwsale kaje nugo thung borok laijak. Kaisa bono siya. Abono lukurok bo naithok. Jara sara Tripura rajyoni borok lukurok je naithoknai rok. Bono kisa chubachu khaima khe chanai. Ang ani screen o boni account number, FC code number roi rinai, 3 bosor wngwi Choitro birana hinwi chini kobai klai ba X rok majak tongkha. Bono bai khe har manai. Abono twiwi ang tabuk kaisa ani screen roi nai. Jara Tripura hasteni lukurok, jara chubachu khaini muchukhai, o screen number o roi di, o account number o. Jara naini muchunai khe Bogirot kami o phaiye, jara Khumpui Mela, Udaipur, Agartala, Khumulwng, joto borok iro Khumpui Mela hingkha khlai sio. Tobe Khumpui Mela Bogirot kami phaikha hingkha khlai iro Molindra Tripura no kisa phainai phainai wngthok. Chwng twrwk twrwk khai thangnai jang Molindra Tripura ni baiphiuk kaisa tongo khut. Bo bai kisa kok sanai bai bata. Koi bosor wngwi haya klai tongkha. Bwrai khe haya, bo bwrai jati haya bono kisa chei nai. Hingkhe baiphiuk ni bwkhak tei kisa swngni nai chwng. Bwrai khe haya klai kha bata koi bosor wngwi klai kha bono kisa chei nai. Ata takhuk nini bumung tamo sadi? Bikramjit Tripura. Bikramjit Tripura, nwng Molendra Tripura no ta 3 bosor haya klai mani nini lai koi bosor wngwi klai kha ba nao hospital le tlang kha ba tlang ya nao bono kisa nai de nai kha nai ya nai ya bono kisa cycle de da. Obono nainani bebosta hingkha hingkhlai chwng bo sanani kwrwi ya siya. Hingkha hingkhlai chwng je bini purbani rogi no bobo wngkha kwrwi phunugwi saliya hingkha hingkhlai kisa e dui rok wngkha hingkhlai sala hingkhlai chwng bono je umur thima pho, umur thima pho hingkha hingkha kaisa nai nai kha, hingkha naimani pore ya chwng doctor bo twlamya, hospital bo twlamya, chwng rang bo kwrwi, puisa bo kwrwi, chanani bo kwrwi, hingkha biri masa tongnai bini bo, bobo dobo kam bo khaijaknai khlai, hingkha bo sema huk twi kwrwi, hingkha takla ang kudo bwsa khairwi se, bahurwi se, bono khai se, mai bosta thainwi khe tama kha. Hingkha o daiya bini tabuk ration card bo kwrwi kaisa obosta. Hingkha bini bwsa mangnwi matham bo tongo. Hingkha bwsa mangnwi matham tongmani bo kaisa bo joto bo kwrwi sela bwsa tokhonwi tongnai bo. Hingkha bini bwsa masa tongnai bo bini nogo hansu thangto. Hingkha bobo naiya khlai. Acha, ontoto nao hospital o twlangkha? Twlangjaya. Twlangjaya. Tamni bai twlangya? Rang se kwrwi khlai. Acha, rang kwrwi khe nao mane sorkari torof hoite ba nini paraliya hoite ba nao chubachu sani saka? Paraliya samani bo chwng maya hingkha hingkhlai, sorkar hoite bo chwng bo thangwi je da bitho bithon bo biman bo maya hingkha hingkhlai. Acha, bitho bithon nao neta netri ba kono ang party kaisa no ang oro sana thangya, Tipra Motha tongo, iro tabuk BJP tongo, IPFT tongo. Boni jara je neta, netri tongnai gona sora bono nono chubachu, nao thangwi chubachu de thangwi sankha. Jeta ang to IPFT khaimani ba, do. IPFT khaimani ba, chini block chairman kaisa tongo, Prem Sada, bono kaisa thangwi swngjak ang. Hingkhe chini Hingkhe Prem Sada thangmani pore nao toma tong chubachu makha? Prem Sada thangwi swngmani ba, noni prani kaisa kusu samung tongnai Roton Kodai tongo, bo bai salai nai gadi mani Roton bo thangwi sajak ang. Roton Kodai ba, o nai nai gra no, ang khe ang khlai. Hingkhe Roton Kodai taupsu rok twi tama yapri sejak ama. Mane chini kok khlai yaplai. Yapri tama sejak bini kok twi nwng samani poriya. Tamo phano mungsa khaimani kwrwi kho. Bo kono jaga bo hospital bo thangwi bo kono phunu mani kwrwi de. Ehe, kwrwi. Hingkhe rang bo ek taka bo chuba mani kwrwi, ang bimani khoksa phano maya. Othocho Gondasora hospital toi chini kok khlai chikrasa kaiya. Chikrasa kaiya o jagar mito thangwi phunu jaya de. Phunu jaya. Hingkhe bo tama tama isa? Bo ang sama, bo samani khlai, ang nai nai gra na, ang kha khlai no ala phone khai di, ang ya amba paisa phone khai kha ang khlai, o, tungra khoti chwng salai gra na, salai jaya ko, are sa, ang khlai, phone khai se receive khai liya ko paisa. Acha. Hingkhe tabo noni rugi rok khe hingkhe bo jaga rok tong? Rugi to nugo bari rung kha ble, bo koi bosor nai jaya, nai mai bichini kwchang ma bichi khlai ya, ang kha ang khlai bo. Tei khe thwi thangna bo chance tongo, rang bo kwrwi, puisa bo kwrwi wngkha khlai. Ang tei Tripura ni borok jeta takhuk bukhuk, ma pha takhuk bukhuk rokno jeta maya nangnai, doya nangnai borokno hingkhlai bini account number rwi rwnai hi, rwi rwnai, hingkhlai je chubachu khainai borok kisa misa saijak khaina khito. Acha, ta rogi hingkhlai bwswng na? Bwswng. Camera bai na ang kuri sanai. Camera bai na bisingtwi ang koinai bisingtwi chang phuna nangnai. Buko bujang. Buko sedai jang da. Jang, chang. Pura sangra. Naidi takhuk tei bukhuk song bini nung obostha bo abo hai choli tongo. Choli mani bisingtwi naidi bini khub obostha hamya tabuk bo chwng khnai tongo 3 bosor wngwi. 3 bosor rugi, rugi ni sa sakdi, rugi ni kaham khe sakdi. Ata bai nwng bai, nwng kok rwi samano? Kok sali ang kok maya sa san ha. Acha, nwng sa kok rwi samano sa? Nini kok bai nwng koi bosor wngwi haya klai tongkha salai? Ani kok ang khlai 6 bosor rok rwma ang khlai. Ang khna mani khe 6 bosor le kaiya, hoito ba hisab khainai mani 3 bosor le kakha nwng. Nogo je tong, thung goro play chini kok bai thung goro mane bang kok bai thung goro mane gari no chini kok bai thung goro mane chwng tongnai no. Nwng tabuk klai tongmani ang hisab khainai mane 3 bosor kakha, 3 bosor 6 bosor kaiya kho. 3 bosor kakha, nwng 3 bosor mase tama tama chubachu makha, hospital hoite, doctor hoite, nini praliya chubachu hoite tama tama makha nwng sai khnar gadi. Mungsa, mungsa ma mani kri, tama tama mani chubachu mani, mungsa bo chubachu maya, tra bo maya khlai, bazar bo maya khlai, tei pati hoite bo bimar bo mungsa bo maya khlai. Tama majanai, kaisa bwswk nai kri khlai sana. Acha, nwng tabuk jodi yo hospital thangna muchung khe nwng hospital thangmano? Tama khe thangni, rang le, rang se kwrwi le ba. Acha, nono jodi tabuk ba, by chance jodi sorkar jodi tlanai, wngkha ang khud ang tlanai hinsa khe nwng thangmano tabuk sara? Tama khe thangni, thangya bla. Tamar mani nwng thangya? Betlang khe thangmani sanya ba gari. Ha. Tama khe thang, tama khe thangni, yathwi boya, abo boya khlai. Acha, jodi sorkari government hoite tabuk ang hospital hoite ambulance nono hoi rikha. Ambulance gari nono hoi rikha. Sorkari torof hoite nwng tabuk o sorkari torof hoite nwng jodi phaidi, hinkhe nwng thang thangmani sara. Nono o hospital department hoite ba buru honai nono rwngwi boksanai gari hinkhe nwng thang thangmani sara. Thangmangla ano sob nai nai khe sa. Tama karon mai nwng thamya sara? Ano nai nai sikiri hinglai ba, tama khe thang. Acha, nwng nini rugi hana musu yade sara? Ha musu phle. Hinkhe nwng nini rugi jodi hana musu khe nwng tamani bai thamya sara sara? Ano nai nai kiri bai ang thangya hapla khlai. Mane nini guardian kwrwi? Oh. Nini guardian kwrwi? Oh, guardian kwrwi ba thangni sile phle. Acha, hinkhe nwng, acha, jang na de, taku ang nono swngnai, hinkhe rega rok lai je kam khaimani mapi chwng khna mani, rega rok mani ma? Rega lai tama mani tama maya, o bagan ma, bagan halada he bagan jora ma khai phle, rega lai ma khaya. Abo ki bauli de mala na ki nono free khe rw? Bauli ma, bauli ma rw phle, ato ang no misa sani mano. Hinkhe sobano bauli ma rw? Akhe bagan nuphar oro ba ma rw phle. Acha, bagan nuphar, bagan mano nang la haya hi kebo siya de? Si phle, si pa ba nang be la sila khe ta khe de ba nang. Acha, ata nwng bai tabuk kok kaisa saka, kono nwng bwkharo tasudi, kono ira last loi ja hi tasudi, ang nini bagwi khud bolom duita paijak tongo, kintu tini twi family hotar khe ang o chumuni kaisa kaisa ma phai mani pore ang nini bagwi no phaio tini bo. Tobe nini bagwi bithi kaisa paijak tongo ang. Tabo bonaji bagwi tini bo sai kwlangkha ang. Erpore nini je rugi wngmani bono kisa phudi phunu mano no. Ta phunu ya phunu ang lai, phunu boro phunu ang tama nang khlai telai. Duniya ni bono se phunu tong khlai ba. Acha, tabo je nini obo pura ang yung chai di bela. Paiya khe tama khlai bo, paiya khlai bo. Mane pura kwrwi kha na? Kwrwi kha. Acha, kisa phone cameraman, ijang side thangdi. Nau bare thangdi. Bukhura, nau bini private part kisa phunu di, kono last loijak kwrwi. Phunu di, cameraman, gam khe sak. Gam khe sak di. Chak di kok ni. Chak di kok ni. Pura paijak sara ni. Naidi takhuk tai bukhuk pura bini private part pura pwlaiye waisagwi khum bubar petwi se pei tongkha tabuk. Tar mane bwswngyo pura paikha. Tao mane kwrwikha abo, kwrwikha hinwi samano. Kwrwikha phle. Kwrwikha. Mane baiphu thwino, baiphu hano. Thwi, thwi jana. Tripura hasteni lukurok no nai tongnai borok, khaklok borok bono chuba mankhlai chuba di. Khoksa khwnai bini nukhungo koyebo kwrwi. Taku buku tongo, boni taku buku bo khub rangkhu puisa kwrwi. Abo hai obostha klai tongjak tabuk. Bini bihi masa tongo. Bihi masa tongmani bo bwsa kainwi kaitham. Naki bwsaino bithi, bonaji bithi twi char phainai, naki hospital bithi twi char phainai, hospital twi char, bithi char phainai thangkhe rang kwrwi. Erpore nini rega mang, rega manmani bo kisa misa jara rega kormira, jara leader hinai rok. Kisabo maya nai abono. Chubachu khaina thak te bak. Jara 10 labour khe khe 2100 rang mango, bono se aro 600 taka lago. Abo hai leader rok twi bwswk kwrwi bwswk. Tarpore wansukdi bahai khe leader. Tar mane bau Tiprasani bagwi kono kam khaya. Je kono party wngthok ang party ni mung khuna nai yairok. Tongo iro IPFT, CPM, Tipra Motha, BJP jotono tongo. Kintu party ni mung khaino thangya. Jara leader tongnai rok bono kisa wansugwi bono kisa sab sitira rang tongo. Hoito ba nwng chadi, doni lungni oro cha chadi, gorib ni oro ta chadi. Abo hai khum bubar penai jaga go. Private part se khum bubar pe tongkha khlai nau. Bahai khe abo hai bini oro rang chama. Nwng bini abo rang chanai kintu 100 bar wansuna nango. Bwkha muktwi klaijak. Bihik kwrai kok samya, taising bono camera chaphano bwkhai kok samya. Abono twi nau kisa wansuna nangthok. Chini Tripura hasteni lukurok chubachu kisa khai khlai ang bini, chini screen o ang bini account number rwnai, FC code number rwnai, nau oro chubachu khaina wngthok. Ani kok aswkno hambai, takhukno bo ang hambai, ang chubachu jeswk khaima to ang bithi kisa Jama o prithibi to ang hana hi bono wangsu maya. Tobe bono ji duita kaisa tongo, abono ang koyek din pore o hoi rwnai. Bono roi nai thung. Tobe o ang je rugi system numani obo hanai kok ya aro. Tar mane bini obo thwi phuru twlangnai hai obo hai tongo. Kintu kaisa kok tongo. Moron kale khoinai joy, sorry. Moron kale osunai joy kale khoinai hi kaisa tongo Bangla kok bai. Chini kok bai khe kaisa tongo. Bini jodi hantai tongkha khlai, laiphang gandri chathai tongkha khlai, bini bo obo kaisa aro kaisa kiphilwi bo hai phainai.